Sam 72. Kumpipa thumna. Solomon la. Pathian aw, na vaihawmnate kumpipa kiangah pia inla, na diktatna kumpipa tapa kiangah pia in. Na mite dikna in vai a hawmsak ding a, na mi gentheite vaihawmna dikin vai a hawmsak ding hi. Tang lian leh mual neute'n diktatna in mite kiangah khamuanna a hon tun ding uhi. Aman mi laka gentheite vai a hawmsak ding a, tagah tate a hon dam ding a, nuaisiahtu bel a hihzan ding hi. Tunga ni leh kha om sung teng, suan a om sung tengin leng a kikou ding uhi. Amah loupa gawitan tunga vuah kia bangin a kiding a, leivak vuah tui bang maiin a dam lai un mi diktat a hampha ding uh. Khapi a om nawnlouh dongin khamuanna thupi toh a khang ding uhi. Aman tuipi apan tuipi dangpha in, luipi apan kawlmong pha in thu a nei ding. Gamdai a omte amah ah a kun ding ua, a melmate'n leng a leivui a liak ding uhi. Tarshish gam leh tuikulh gam kumpipate'n kipahman a hon tawi ding ua, Sheba leh Seba gam kumpipate'n thilpiakte a hon lan ding uhi. Ahi, kumpipa tengteng amah ah a bokkhup ding ua, nam chihtengin a na a sem ding uhi. Genthei in a sap chiangin aman a humbit ding a, mi tagah panpihpa neilou leng a humbit ding hi. Mi genthei leh tagahte a hehpih ding a, tagahte hinna a hon dam ding hi. A hinna uh nuaisiah leh hiamgamna laka kipan a tan ding a, a sisan uh amah ngaidamin manphatak ahi ding hi. Huan a hing ding a, Sheba gam dangkaeng akipan a piak ahi ding a, mite'n amah a thumsak gige ding ua, niteng a phat in a om ding hi. Lei ah mualvum peuh ah buh tampi a om ding a, lei a vui Lebanon ta bangin a ling suausuau ding a, khua a mite bel loupa bangin a pha lihliah ding uhi. A min tangtawnin a om den ding a, a min nisa a om sungin tatlak louin a om zel ding a, mite amah ah vualzawlin a om ding ua, nam chihte'n amah a hampha a chi ding uh. Toupa Pathian, Israel Pathian phatin om hen. Amah kia in thillamdang a hih zel a, a min thupitak tangtawnin phatin om henla, leitung pumpi leng a thupina in hihdimin om hen. Amen, amen. Jesse tapa David thumnate a bei ta hi.